no na. Qhov lub zog kuv zog na, lub zog kuv zog no tim lub no na. Lub pas tas kuv tua tus ntoo saum no na. Peb saum no poob thav mus rau puag lub ntoo puag no na. Kuv mus khaws nram laib ntag na. Tus ntxwg no kuv yuav zov qhov no seb tuaj sib rau ntuj puas pom chaw na. Tsob txiv no peb tuag twb tau li 10 tau tus nas na, tsob txiv no twb cov nas mus twm mus xwb na. Twb cov nas mus twm loj xwb na, tsob txiv txob puag no na. Puag ntawm qhov qab qaj no na, txiv vaj khom na. Tsob txiv ntsuab tias nas mus twm tuaj hla tus cov ntoo dub dub no, ces khaub tim no, tim no na. Tuaj peb cov khaub tim no tuaj, tuaj rau saum no, tua tim no, koj tua tim no ces nws poob tim cov khaub no rau hauv no na, ces cov tsawb no ces nws cov tsawb no na. Sab saib pem saum no seb puas tus no na. Tua ib tug noj txiv saum no los na. Nas mus twm tuaj noj txiv saum no na, tus teb qhov no, tus tua saum no na, tua tus khaub saum no, thiaj poob thav rau hauv no na. Tab tom no, tab tom no na. Teb tuaj txog no tab tom noj txiv saum no. Sib tiag, tuaj lig zog na, tuaj txog no twb noj txiv saum no na. Tsob txiv tsob loj no no na. Muaj khaub no. Kuv tuaj txog twb noj txiv saum no los, peb mus khaws seb. Saib tso, tua saum no na, teb saum no saum no, ces los saum no. Lawv tus twm kiag na. Lawv tus twm lawm hmo no. Ob tag laib kib tug na, loj heev. Tej qhov no na. Zoo nkauj tiag. Zoo twm na, loj heev na no. Tus txiv na no. Tuaj puag saum no na. Tuaj saum tus txiv ntoo saum no los. Lub siab heev. Teb qhov no. Peb zov ntxiv tso, laib tug lawm. Qhov kuv zov no na.